masa mangni comment kayo do nung bo thana ka soka mo bo bisi legela khahine wani ke palo da sindul musa nini ke palo tokki simis musang tokki okay ke bai tong bai tripura wa bo mai borok na ajkal social media bisi manthok puilan ke bohok kislang omthai phunugui reels khani rokno abuni lon ke biya lupcha busa buti ginang te dei oino borok bai tripura ni phatarok kharne borok no abuni ulon ke Kokborok type ni videos lamai sak no comedian wan chungne borok no iko baby jomotia te Behiya Bachwi jong aita abuni ulon ke phayo gyani bachwi bono gyani bachwi bohin mano harami bachwi bohini mano tamoni bagi bono gyani bachwi hini man tabuk short ke chawi khnare wane kaijak rang nu khungo je kuno meter no tei gono gulok nangi tongkhe bini advice nu khana kaino a gono gulrok pura paracetamol chawai busak ni kulum kma ma ki kmai thangnai fu hanke tamoni bagi bono harami bachwi hini man abo hinke ang tabuk salia video naite rok sai man nai hanke faidi o kok no left side to ni wai right side thangai tinini din hajira shuru khalaisinai check kar khabbe hath roli check kar gabbaru di boli check kar hello ani dol chalarok no kaisa kani kok sai khnarwana ba tamsa bachei nin dol ke boslarok mangsa ha asik chalarok dol ta khade loke 100 ta fire brigade gari 5 ano nukhungni hor buthar mangalakse buni nukhungni bagi advice jimang rimang loke nejini nukhungko siri sitil laye hor nangnai mo bunyo solik ki jasa nai thono ni buskani ting ta bai thima ta mabo bichi bir dong khabele wani ke pala da sindul musa Traro tai jispon khajingsi kokle thik no sakanang bachai ang bunono amti hainung jago mane 3-4 din mukhang suyawai videos la mai abuno karibo nini ke palo sindur musangya thik no sakana nini ke palo tokki simis musang tokki Anke teki sekok ang saya ni tongmoni haipano mas hasinai nini abus kang nino tengnui tingtham raphano nung sitra ba sitran tongnai hinai saiman te teiba tamuni bagile rawi tongmone nini amaba khimunam silemo sinjai ni saiman te tei khimo lewai mukhango silma haisi klaisi ble no ka se pok sek narwan do ayo na ni lengi phakai ni jeni bihing no salawai tham saya no salawai ni no bamanya ji busuke no wasui sande phai anke bache nono kidara ayang oyang ni phaike salo koibar bam phaisa nini face expression ngonu yang je buji mani to nang onek bar bam jak na haisi abuni bagina se khushi ta na bujiwo kaham kina bujiwo nung tahani sorgo thana mujung to sorgo thana nangya o nok si sorgo thanga no tong thong mani buri ro asake nong suki sakte riwi tong ori mano Aw hai nini mukhang nugu nang bujiwi thangka saya diba o nung samani suki santi bomo hai o nung samani sorgo bomo hai ang te ani intelligent audience sok bo kaham kene buji mano rang botalang thanai rang tam bondo talang na ATM talang kharka pai kebele talang thakai nogo thangkai ATM talang kharke ba nogo thangke ba ATM block kriwanta hai tabuk ni borok busuk harami ning saisi manyakho dei nini kaisa kok khanamang nono ba ang kaisa kok sanamu chungi thanga bachei nini video nanyarok to bisibak siklarok mangse niki abono songsar ni gyan bakma kare ujia baksa siklarok baksa chapri rok baksa ni barok hol ni chokro ni jini golo sikmai tongnerok nobo kisa gyan bakjade hello dolo ani dara basai song manai song bahai kaham de tongbai Teitamsa jotono nono ang bai roast khajak manono gai nai akoi munai tongbayo khangrabo chamano themnei taklai thep tam khali thebrengke wang ma hake lol ling tungsuan khangar mama sema khali nangyable iko taklaino tabukno wak ma haisingi tongkhane khali teini khali rogo hinke nono ke phanse phatchake sineman glak abotamni bagi hinke ang salia nang teibo kaham ki saimano wrong ifano phone ni face unlock feature rok no use ta khaide buji kana blai tamni bagai haya ke nini phone phanse nono sineman glak kaham mamang dek bira nai tongna ba mani sini muni kothopon hindi kaham thopi pon orom di kintu hamya ta songde Goro bonai time pass klanya nang bolana abo haikina buji lanya nangutta abuni bagino ang bo roast khayota nono bachei hini wan sugui tei audience sokno mundri na bagai nini wan chuma bayani wan chuma onek mili wa haise jisipana wala to no ta onkodi basabo biriman ngo basabo biriman no amte sina tangor te kesi clip funugana dini horo khajobot moro mini bihno sang nang ya soang mai kam nang bui nela khana ko thangani no mai mo panya rang mo pai lang na alo ja thang mai rum tlang thana sana nang rang mo talang thanai hinke mo khitamsa waisa ke sawo jisikpano wala di tobo nok ni tang khorde hinai te waisa ke sawo busebe buzake nok ne mairum te busani rang te ATM card telangai nok ni ongkri thangnai hinai
अरे कहना क्या चाहते हो? Nini ok gura fira advice rong no khana wei. Baksa kaijak buri rok. अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? Hinai wan chukui tongbai kina. Udi no wa no masa mangni comment khayo do ani videos naida mane nungbo thana ka soka mobo bisi lengla khahine. Social media o video slam ka mane no jat report comment khaijak nai no. Abor na sak tension tana de. Angle daily 10 bijona borok bai. Musuk busa si busa hine mas comment khaijago. iPhone aba comment dok no. Tingsa bikmu sikpon damria. Boma bikmu abon rok no wan sukuna sidang salia. Mobile bus kango klik phala ka musai tong hine sung khai ke bai pato gya zat. Singla chimiri nai ke bai pato gya zat. Are wah signal chimiri wei buino ses ke tone bai otana. Iko amti rok no hinota harami bachoi. Kunare bachoi. Buino asik signal rok tar treng dikapal. Loke oje neng bai signal reject nai rock. Nini a signal no mang wansuk ge. Rocket. Engkang ka salia. Norok je bunya haike comment khayo manai song dara song norok de buni bihi rong no nai khathano nai dido. Oje nero comment khanerok ba pura harami mangta hino. Amorok joto free wifi max na tikui tong bayo. Tanek na bagai. Agon ke bachai oje lupchi rok. Busa buti ginang titei. Kharlane rok no nang tam sana muchong. Norok ke kharthango chungkhai hinjago norok no mangka bisima sabai renan bisima. Ekdom joli thango